Baa kok takato kecek Tuanku, sabab awak tahu, Bapak Ibu, bahwa dunia ko ndak kampuang awak doh, jo. Kampuang awak ndak siko doh, Ndeh. Kampuang awak nanti di akhirat. Kito di dunia ko manganyo ko marantau. Sabanta maambiak sagalo nan ka kito pagunoan, ka kito bao lansuang ka akhirat. Di sabanta siko tu nyo Tuanku, iyo, bilo wak mati. Bilo wak mati. Waduh, ambo caliak tu ndak manyong mati tu. Nah, kironyo Bapak Ibu yang berhormati, urang siko lah tahu bahwa di dunia tidak lama, bahwa di dunia hanyo sementara, walal akhiratu khairu wa abqa, dan akhiratlah tampek nan kekal. Dunia ini samintaro, akhirat salamo-lamonyo. Cubo kito perbandingkan dengan naluri sajo. Di dunia ko 70 tahun awak iduiknyo, Mak. Kancuang kanai awak mancari biaya untuak iduik 70 tahun sajo. Cubo bayangan di akhirat salamo-lamonyo awak iduik. Kiro-kiro bara awak butuh biaya. Di dunia ko, 70 tahun wak iduiknyo ini, lah marantau ka Pakanbaru, ka Batam, ka Medan, ka Jakarta, ka Malaysia, ka Singapura, ka Amerika, mancari tu, mancari untuak iduik di dunia. Samintaro kito di akhirat salamo-lamonyo, bara kiro-kiro wak baok baka tu. Bara ti Mak tu, Mak? Amak lah bara umua kini? Lah bara umua, Mak? Bara 68. Bara? 69, patuik kalah mati nak itu. Ba, Mak? Ndak basuah, patuik lah mati nek. Umua Nabi 63, nyo lah 69, kan patuik lah mati nek. Tapi di Allah Ta'ala masih diagiah umur, masih diagiah waktu, masih diagiah di Allah untuak berbenah. Jadi, seluruh kito nan hadir, ndak baetong nan tuo, ndak baetong nan mudo, sumando pusako, siapapun, siapapun kita, pastikan kito siap untuak innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke. Bapak Ibu, kaum muslimin, sidang jamaah Masjid Nurul Ahad Surantiah. Surantiah, Kabupaten Padang Pariaman. Buayan tadi masuak, ndak di Buayan namo kampuang tu. Suantiah namo dia. Kini kito caliak, Bapak. Kito lah yakin bahwa kito akan pulang, bahwa kito akan kembali, bahwa kito akan kembali kapado kampuang nan sabana e. Bajalan, kato urang siko, babuah bati, malenggang babuah tangan. Kalau pulang dunsanak awak dari Jakarta, apo dibawo pulang biaso e oleh-oleh? Dari Jakarta? Dol. Kalau pulang dari Pakanbaru? Naneh. Kalau pulang dari Medan? Salak. Kalau pulang dari Padang? Mingkuang. Sanjai ado jo. Atikai ye dia. Bukittinggi tu. Ayo pulang dari Bukittinggi. Sanjai. Pulang dari dunia ka akhirat awak baok. Emang apo? Kayo dia belum? Iya, amalan salihan mutakabbalan, amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan ka kito pikia lai dunsanak. Corona lah barangkek. Kecek urang corona ndak ado, wak dapek ciek alah siko doh. Barati pembohong besar. Lah baganti wak Jumaik, lah baganti wak tarawiah, lah baganti awak patang ko wirik, lah baganti Isra Mi'raj, lah baganti Nuzul Quran. Hanyo dek isu, yo, katonyo. Isu je barunyo lah baganti awak Jumaik, balah kalamahan awak tu tangko. Isu. Iyo. Lai taruihnyo, ayo, awak nak nyabuik siko ro sinan tu nyo mah. Kecek e siko awak sabuik ko lah. Marang aja deh. Ndak siko doh. Tadi kai dia, awak nyabuik di sinan siko je pulo balik. Ah, iyalah, ilaha illallah. Ah, ulang baliak, ndak siko doh. Siko kito santiang-santiang, eh. Ah, ulang baliak tangko. Lah, kini kaum muslimin yang ambo hormati, kito lah mayakini kito ka kambali, kito lah mayakini kito ka pulang. Kiro-kiro apo nan kito siapkan untuak pulang? Cubo caliak lo. Nyolong awak tibo di ateh dunia, sagalo sapo-apo nan awak bao aso e. Kana-kana nah lo, ado awak mambao jawi. Ndak ado baju salai banang deh. Ado mambao harato, ado mambao ampulai. Kini alah baampulai awak. Ha, kana-kana, ka layie ka ateh dunia ndak ado mambao subagai alah ado. Bisuak kalau pulang, tinggaan sagalo alah lo. Amuah ndak amuah, suko ndak suko, kalau tibo wakatu pulang kampuang, sagalo e tingga. Manga istri, manga anak, manga harato, semua yang ado di awak. Hayaik alemu, kudaraik iradaik, samiak basir, tinggalkan semuanya. Nyo samo-samo je dek awak. Kok kadang kan ado lo kawan kini ko dek amak, urang mati, mati lo, eh. Lun sabagai alah, eh, Pak. Sumbayang indak, nyo magabo-gabo je bandainyo. Magabo bandai tu. Sakik na ati mancaliak urang wirik ko, sakik na ati. Ah, paja tu bilih paja. Iyo, campang wak ka surau banyak dek sakik ati, eh. Ah, abih ko tu nyo mati. Ah, siang je karajo, eh. Bayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati, eh. Sadakah indak ajan. Agak ka mulai uku caramahnyo kalua lai. Hari kakaruah pitih ampek kali, karuah partamo Soekarno Hatta masuak dalam dia. Karuah nan kaduo ijau masuak dalam, karuah nan katigo nampak urang badagang ladiang, ha. Tambah lah, eh, lah. Astagfirullahalazim. Nauzubillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ambo caliak awak banyak bana siaran langsung. Mungkin ado urang Pakanbaru mancaliak, urang Medan, urang Jakarta, urang Batam, urang Medan, mano-mano. Ambo sapo bapak iko di Buayan, Musajik Nurul Ahad Surantiah. Ha, di urang Surantiah, di mana saja Anda berada, urang Lubuak Aluang, Kabupaten Padang Pariaman, di mana saja berada, ha, kini ambo di kampuang dunsanak. Kini ambo mambahas baa caro urang Surantiah ko ka siap mati. Nyo urang siap ko tando ado jo. Ndak takuik dan indak cameh, tu siap tu. Urang nan indak siap cameh. Urang nan indak siap tu takuik ajo. Tapi kalau urang siap, nyo ndak takuik, kapan saja jadi. Kullu nafsin zaikatul, seluruh yang bernyawa pasti mati. Lah tahu awak tu, ah, maso awak ka mati. Cuma tingga kaji ciek lai nyo, bilo awak mati. Ndak tahu awak doh? Ha, kini to cari tahu. Ajo umua 40 kini, tahan. Bara je. 20 bara. Serius lah. Ha? 20 ni tingga. Bantuak e tuo je, Mak. Umua lah kareh, eh. Bantuak e lah tuo, umua lah kareh. Masya Allah. Ah, berarti ndak manyambuang, ndak takaja dek lo, Mak. Kini ya, Mak, ajo, ajo lah, 50 ajo lah. 48, tingga umua ajo lai 52 lai. Itu kalau satuih tu, ah. Banyak kalau saandainyo 100 umua Ajo, ha, tingga umua Ajo lai 52 lai. Adih tu kan banyak, nah. 62 tingga 10 lai. Ah, tingga umua Ajo ko, Bapak Ibu, 50 tahun labiah kurang. 50 tahun tu ndak lamo tu doh, Ndek. Bilo kiro-kiro kito barangkek? Kiro-kiro kito sado alai, kito rato je 50 tahun lai umua kito misalan. 50 tahun tidak akan lama lagi. Tahun, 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 49 tahun bara tingga lai. Sia nan tamaik SD siko ndak tantu lai doh. Umua Ajo ko 50 tahun lai. Dikurangan tahun, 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 tahun. 49 tahun, bara tingga lai? Yes, satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu, ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Tu cameh kali jam. Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam, nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Saminik, tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako tantang dunsanak yang hadir. Jan cubo-cubo cewek murah jo yo. Lah ka mati baru diimbau ungku. Kini lah dipanggia ungku dari Kota Pariaman, lah tibo siko, lah disorakan 4 ari di balakang, ndak tibo dah. Abih suah lah sakaratul maut. Abih imbau ungku, "Ngku, tolonglah ngku." Dicaliak dek ungku tu, ah. Lah jariah. Ndak tamuek angin ka iduang ko, ya Allah, Allah, Allah. Lapu-apu. Ha, dicaliak dek ungku dek a namo e ko. Wakatu ungku manyampaian kaji, we ndak jan, we lah ka mati tu kan tunjuakan kaji ke tu. Santiang ah baja. Lah ka mati je baraja jo ungku bagati tu. Lah sakaratul maut, lah malanguah. Ampia mati ko, kiro e baru takana di guru. Baru takana di ungku. Pak lah sakaratul maut, tidak ada lagi. Kalau ka baraja, mode kini, ado wirid sakali saminggu, mungkin jo guru kito di siko, atau di surau-surau di tampek kito, balajarlah. Ko indak lah ka mati, imbau ungku, tibo ungku sinan. Dibisiakan dek ungku, bah, "La ilaha illallah." Agak ciek jo tu. Ungku tu takuik lo lai. Lah malanguah, eh. Oh. Tahukah dunsanak ambo panyabab itu? Kenapo mangko urang dibisiakan dek Allah tu ndak bisa dek manuruikan? Awak talambek maaja, masak nyo lah ka mati je diaja. Nyo baraja ko jo tigo tahap, nan partamo baraja, dah tu mambiasoan, eh. Cubo sudah baraja pandai nak doh, eh, itulah. Baraja kami jadi pakia 15 tahun, be. Ambo jadi pakia cibo sangenek, ambo tak ka alam, tamaik SD langsuang jadi pakia. Langsuang sekolah sanawiyah, langsuang sekolah aliyah, langsuang lo urang kuliah, awak lah kuliah lo 2 hari. Sato lo senek. Ambo 2 hari je kuliah di Man Bonjol Padang tu nyo, 2 hari kuliah. Sudah kuliah 2 hari lah, lah sudah lah. Ah, kiro ko kawan-kawan lah jadi ungku juo. Awak lo nyo jadi ungku dek tu. Dicaliak-caliak di lah camin awak lai gagah bantuak. Baa lambek awak jadi ungku. Lah dietong-etong sajak tahun 92 sampai 2003, bara tu, lah pali 20 tahun, ampia 15 tahun awak mangaji surau. Alun jo dapek kaji lai doh, baa nan sabana ko tangku. Apaja tu lah saka mati je barajanyo. Awak 18 tahun, Mak. 18 tahun. Ndak dapek kaji dah. Wee lah ka mati je diimbau ungku je. Baa santiang eh. Maka dapek la ilaha illallah. Ado katunjuakan eh. La ilaha illallah. La ilaha illallah, baco jo, la ilaha illallah. Ndak bisa dia manuruik engkau. Ah, sabab samiak lah diangkek Allah. basir lah barangkek, kalam lah diangkek di Allah. Tingga roh hayat inyo lai, ciek ka ateh, ciek ka bawah, manunggu datiak ka mati. Kalau wakatu hidup, wakatu sehat ndak dibiasokan dengan Allah, ndak babiasokan berzikir, maka matan nasu bima ya'isyu bihi, mati manusia tu dunsanak dengan apo nan biaso dikarajo di ateh dunia. A nan paliang acok awak buek di ateh dunia jo itu. Tu mangko awak dilatiah dek guru nan malabiaik lah bakura, disuruah dek buya bazikia 70.000 la ilaha illallah. Baru disuruah bazikia tuanku supayo nak tabiaso. Disuruah baraja la kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, ila kalimah hakikaik, Allah kalimah, jelas dek siana la kalimah syariaik, tubuah badan kito, af'al dek Allah Ta'ala, ilaha kalimah tarikaik, ila kalimah hakikaik, Allah kalimah makrifaik, rasio dek Tuhan, jaleh duduak e jo guru awak ni, eh. Kok kan indak tibo di bagian mangaji tarikaik tu nye? Ah, kecek e. Ndak suo. Awak ndak suo tu kaji tu tuo e tu nye. Jadi babagi-bagi kaji ko di ejo. Ado kaji nan tu tuo je. Ko di ambo ndak, nan mudo-mudo ko. Kalau tu tuo ko lah kaji tu lah ko. Ha, ko nan ka dicaliak Bapak Ibu, ah, kok nyampang beko ye. Singkek pamintaan nan mananam datang mambubuik, nan mampunyo datang manjapuik. Baka alun ado doso sambuah, sia nan ka disasa. Tibo dalam kubua, asam kandis, asam gilugur, kecek nan tuo dulu. Katigo asam siriang-riang, manangis mayat di dalam kubua, takana badan indak sumbayang. Oh, walau sumbayang lai nyo tu. Sumbayang gaduah kali saminggu jadi. Pi nan tiok ari ko yo agak barek dek awak. Pi adih jo tu, lah ka jamaik kan alah jo tu. Ko nan indak ciek alah ko je. Mati lo tu. Iyo do YouTube tu mah baredar lo tu. Ndak ado ciek alah do, mangalah we mati lo kok dipikia dah. Jo naluri biaso. Mati apo namo? Jo agiah namo e. Mayang indak, poso indak, mangaji indak, bajakat indak, baco Quran ndak ado, ndak sabagai alah e doh. Mati, jo agiah namo e, mati a namo e jo tu. Mati anjiang ado jo. Ke awak lo diadok deh. Mati wawau deh pulo namo. Padiah bahaso jo. Kalau di kampuang ambo ndak mati wawau, mati anjiang namo e. Iyo ndak ado subagai alah e doh. Kalau sepantastisnyo ngko balum patuik mati. Tapi kenyataannyo nyo mati ko. Kenyataan dan faktanyo mati ko. Ambo himbau sagalo dunsanak di mana saja Anda berada. Mati murahnyo, Pak. Tapi manyiapkan mati nan payah. Mati murahnyo, cuma manyiapkan diri untuak mati ko payah jo. Mati ni mati, mati jo urangnyo. Pusan Buya dulu waktu ambo di mangaji surau, kalau partamo mangaji harus disurahan ka masarakaik dulu, masonyo ka mati. Kalau lai sadar e, kalau lai takana die, kalau lai yakin die, masonyo ka mati, pasti nyo yakin mangaji sato. Tapi kok ndak takana iduik ka mati doh, ndak takana dunia ka baakhirat doh. Ayo lapeh sadonyo, Pak Ibu. Lah diajaan kalimah, lah diajaan sumbayang, lah diajaan basuci, lah diajaan dek awak balahia jo babatin. Tapi nyo ndak ado amuah mangarajoan cek alah e doh ko. Kenapa nyo ndak amuah ko? Nyo balum mampunyoi suatu keyakinan yang mendalam di jiwanyo. Kalau kami disuruah bebo, jo Buya Jungko, baparajaan mati. Barang sesuatu ko ndak parajaan amuah ajo. Mati itu, kato ahli sufi, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan diri kamu sabalun, arti itu ni, pulangan miliak Allah sabalun diminta e. Duduakan kaji jo guru, kok ka mati jo matilah. Tu bangih je ente bali bahan. Ndak ado bangih ko. Bantuak aja tu nye. Bismillahirrahmanirrahim. Siang. Auih, muagiah lah aia ko. Ah, minum lah lu, minum. Ah, iyolah, kato lah tu. Nah, ulang baliak dunsanak yang berhormati, kini kito caliak, sabalun kito barangkek ka rahmatullah, ado tugas. Tugas tadi ambo lah mambao kito bahwa waktu lahia ka ateh dunia, kito tak bawa apa-apa. Kini kito ka mati, kito balajar bagaimano kito tinggalkan sagalo nan lah lakek ka awak. Kini kito lah badoso, kito lah bermaksiat, kito lah bernoda. Kini kito ka pulang ka rahmatullah, baa caroe supayo kito tinggakan sagalo doso. Maaf dunsanak, biaso juo ambo sampaian di masyarakat, badoso di ateh dunia ko biasonyo ni, biasonyo induak, biasonyo jo, biasonyo mamak sako, badoso biaso tu nyo. Awak kan urang, di mano gadiang nan indak ka gatak, di mano manusia nan indak punyo salah. Yang namonyo manusia pasti berdosa. Nan indak buliah mangangko, nan indak buliah mambao doso mati. Hati-hati dah. Badoso bangku boleh saja, nggak apa-apa. Awak urang mah. Tapi nan indak buliah mambao doso ko mati. Awak badoso jo urang, basalah, basuik etongan, jan dibawo mati, barasiahan dulu sabalun mati. Awak badoso jo Allah, ndak bayar zakat, ndak naiak haji, ndak solat, sabalun mati, taubatan nasuha. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah, kato Rasulullah. Wahai orang beriman, tobatlah kapado Allah. Barasiah doso jo Allah, barasiah doso jo manusia, bayia sagalo utang, kambalilah kapado Allah. Pi kalau ado jo doso, jan cubo-cubo lo mati, Bapak Ibu. Mamana ambo sabaleh kapalo. Ndak ado urang bisa manolong mabian doso tu nanti doh, Jo. Banyak bali. Dilambuik. Oh, mantang-mantang koto suku, ndak tantu nan koto deh lah. Ado urang koto siko ndak? Badunsanak jo ambo. Ado urang Piliang? Bako ambo. Urang Tanjuang? Bisan ayah ambo. Urang Sikumbang? Ah, urang umah ambo. Ndak sado urang Sikumbang, ndak sorang urang umah. Beko awak Sikumbang, kalau awak urang umah ambo je. Ndak sado eh nan urang umah. Urang Jambak tu kawan ayah ambo tu. Ndak tasabuik lo suku eh, baa lo eh. Jambak tu, suku Jambak tu. Ha, yo, patuiklah bantuak Jambak tu. Dunsanak ambo, kaum muslimin dan muslimat, di mano sajo barada yang ambo hormati. Kini kito caliak. Yang partamo sakali, persiapan untuak kambali kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala adolah mambarasiahkan diri dari doso. Doso urang di Surantiah ko tigonyo, Pak. Ancik lo. Awak yo bana disasak aja, Pak. Kalau bagian jauah Sinaha, Sinaha, doso ampek. Kalau di Santiah ko, tigonyo. Nan partamo, sabagaimano biaso ambo sampaian, doso tubuah. Lai ado awak batubuah? Oi, dunsanak, lai ado batubuah? Namo doso tubuah tu pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Nan dikecekan pasiak, tau lai bakarajoan. Banyak urang siko tu mah. Ha, yo tu, Mak, mokasih, Mamak. Kanan niang je tu. Lai tau awak maso sumbayang disuruah Allah? Sagalo nan indak sumbayang masuak ka dalam koruntuang pasiak. Maaf, kok ka bangih jo ka berang, beko jam 10.30 ambo pai ka Pariaman lai. Lai talok mangaji laki 10.30. Labiah ka dia ni. Awak sasakali tu dia. Tu mambunuah lawan. Ndak ibo andai di anak namonyo. Mungkin jam 4 mangaji. Siang-siang talampau darok bana, bantuak ka mati je nembak den. Astagfirullahalazim. Oke, ini tubuah. Ini induak lai. Sagalo dunsanak nan padusi, lai tau awak maso bagunjiang di tagah Allah? Oi, lai tau bagunjiang tu batagah? Lai bagunjiang jo awak? Nah, tu. Pasia. Mangaku eh, Mak. Mangaku eh. Lai mangaku eh. Kalau iyo, iyo, Mak eh. Ndak, indak. Bararti wakatu wak bagunjiang, mambagunjiang ko nan lah suah kalau ado urang bacarai, atau minantu e lari, atau mintuo e bacewek jo minantu e. Tu sabana angek tu. La ilaha illallah dek kau, ndak dapek aka dek kau. Mintuo e bana dibao e. Ha, lah, ibuik nagari sa-Sikayan, eh, Sikayan, sa-Surantian e. Sa-Piaman e kanai, ato paja tu jo minantu e, karajo e, ya. Ini namanya apa? Gonjiang. Tahukah orang Minang, tahukah orang siko maso bagunjiang dilarang Allah? Wala yaghtab ba'dukum ala ba'din. Jangan kamu sabuik aib kawan kamu kapado satangah kamu. Kalau disabuik baa ngko bagunjiang namo e, kalau iyo. Kalau indak doh wak sabuik baa ngko pitanah namo e. Contoh, inyo iyo bacarai jo bini e, bacakak baupiah. Nampak dek mato wak sabuik, mampagunjiang dek wak namo e tu. Nyo ndak ado bacakak doh ndeh, wak sabuik bacakak, tu bapitanah wak namo e tu. Samo e kaduo tu nyo doso gadang e. A doso ngko, doso tubuah. Namo e pa dateh pa, siak dateh siak, pasiak. Siak namo e. Jadi kalau urang pasiak ko baa ngko, nyo lai tahu nyo ndeh. Maso sumbayang wajib tahu e, wirik di masajik ko wajib, wajib nuntut ilmu wajib, talibul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat, tahu e. Pi we namo tibo lah. Ha, Ungku Bandaro Sati Muhammad Arif e je. Ha, lacok nampak dah, Bang. Pampaliang tu sarugo narako kaji ni dah. Awak lacok masuak sarugo je. Ha, di YouTube sambuah sangaik tu, mau di Facebook, sambuah siaran langsung banyak mangawak ka sarugo lai je. Sombong. Sombong sangaik. Nyo bantuak urang lo ko jo. Nyo bana takah urang bapaih bana. Tapi sombong. Marasonyo tu lah panuah. Kaji lah salasai, apolai caliak kami ungku ngenek-ngenek padanyo. Ha, ungku aluih-aluih. Pantang ko angkek cucu dan je. Ha, jadi kesombong. Di hati-hati dunsanak, doso yang pertama ko banyak terlibat masyarakat siko dek ba. Orang fasik ndak buliah didanga kecek e, ndak buliah jadi saksi, ndak buliah jadi wali. Anak wa gadih lah gadang, bisuak rayo haji we ka nikah, awak ayah e ndak ado sato sumbayang. Awak urang pasiak, ndak buliah jadi wali anak doh. Kalau jadi wali jo awak baa ngko, mako hukum e ndak sah. Nikah anak jo minantu ndak sah gara-gara awak ndak sumbayang. Mako terjadilah berzina siang malam anak awak jo minantu. Ah, sabab dek awak ndak sumbayang. Ado lo paja nan cadiak, 2 ari ka baralek tu sumbayang e. Baa ka jamaik na jo kini jo awak kan ka minantu. Ayo paja ka ditembak patuih. Ka jamaik inyo ka baralek tu. Abake tanyo lo dek kawan sabagadang, "Baa jamaik na ni jo?" "Eh, awak kan ka minantu suak ko, cek. Ndak sumbayang awak, kecek urang beko." Lah kacuai gundu, Bapak Ibu, ah. Di kalau ado ayah anak awak ndak sumbayang, ndak sumbayang ayah anak awak tu doh, tolong suruah e sumbayang. Caro manyuruah sumbayang kan murahnyo tu. Caro manyuruah urang laki-laki sumbayang ko urang ni induak nan paliang santiang. Ma caro iko? Caro e sarek masuak kamar ko, ampek jo ko biliak ko, sarek e jo sumbayang. Nah, ndak buliah masuak kamar doh. Ah, baa cek e ndak ka sumbayang? Baa kecek e ndak ka sumbayang? Ndak buliah masuak kamar doh, tu jijibia lua je. Katia lah, kan dikunci. Ujan ari, ah, dingin den, katia sumbayang lo. Ya lah, sumbayang. Urang induak ko dek alun tahu sabagian e. Sakali-sakali caliaklah Abdul Somad bacaramah e. Sakali-sakali tontonlah, walaupun ndak tatap muka jo Abdul Somad, sasakali caliak inyo Abdul Somad tu caramah. Urang nan indak sumbayang itu samo jo apo? Kalau induak-induak tahu suami wak ndak sumbayang, mungkin ndak ajan gai wak lalok jo surang alah ko. Siapa sebenarnya orang yang tidak sholat itu, Tangku? Siapa dia sebenarnya? Kato Allah dalam Quran, yaitunyo, "Bal hum adal. Ulaika kal an'am bal hum adal." Mereka ini lebih hina daripada binatang, bahkan lebih hino daripada binatang mereka ini. Siapa dia? Orang yang tidak mau sholat. Iko urang pasiak baru jojo. Bapak lu masuak ka munapiak, lu masuak ka siriak zindiak lai. Hanyo doso tubuah satu ko sajo malam kini, Bapak Ibu. Bulan ka tibo dibaco ciek lai. Lamo-lamo nyo ndak ngaji. Ciek ko salasai kini dinyo baliak. Nan ma indak sumbayang, sumbayang bisuak. Awak lai mangaji jo Muhammad Arif malam. Nan indak sumbayang, tetap jo indak sumbayang. Nan indak bayia utang, tetap jo indak bayia utang. Nan indak bakasapoan, tetap jo indak bakasapoan. Nan panggabo, manggabo juo. Mabazia ngaji jo ambo. Ngaji a namonyo tu? Yo lai didangai Muhammad Arif mangaji. Lai tagalak-galak, tapanca ka sungai gai galak. Aduh, nak basimerehan ka sungai sakali. Di ma awak mangaji ka situ, tapanca ka sungai, Allah. Baru singku, kalau lah. Anduang ko galak lo ya. Tu manga mangaji awak takah sumbayang. Nan indak sumbayang, indak jo sumbayang. Nan indak puaso, indak jo puaso. Nan indak bakasapoan, indak jo bakasapoan. Mangaji a namonyo tu. Kana ungku jauah-jauah nan diundang ka Pariaman ai dah. Katakah tu awaknyo mah. Nyo ado sakali aia gadang kecek dunsanak ambo di siko, sakali tapian baubah. Ah, cubo caliak Bapak Ibu urang nan indak sumbayang ini. Urang nan indak sumbayang ko, Bapak Ibu, sangaik ino. Ko bangih jo bayang lah jo ambo, Bapak Ibu, yo. Sangaik ka hino. Ado sakali jo. Sakali, di kampuang ambo tu Mak Kengkeang namonyo. Ajo tantu dah jo Mak Kengkeang. Ati lah jo. Alah, mabazia je jadi urang siko nak Mak Kengkeang nak tantu. Ajo tantu je jo. Ah, pek ke, ko jo, ajo tantu. Ajo urang jambak ko nanti. Oh, dah, badatuak jo ke. Astagfirullahalazim. Sakali, Mak, baliau ko masuak ka dapua urang. Kebetulan urang punyo dapua lupo manungkuikan batu lado. Batu lado sudah mamipih lado. Mak Kengkeang ko dek lapa bajilek die. Limo kali jilek baru ni samparono barasiah batu lado tadi tu. Tibo sakali, yaitunyo urang tukang, urang punyo umah. Dicaliak Mak Kengkeang tadi lah manyonggiang di batu lado. Lah barasiah. Diambiak tungkahan dek urang punyo umah, dilambuikan ka pinggang Mak Kengkeang. Tak. Lapas balari tibo di umpun batuang. Yo, mano bunyi anjiang lah bunyi. Nyo kalau maajakan anjiang ko, bunyi anjiang lah aja. Awak maajakan anjiang tu bunyi jawi, baa lah bunyi. Dilakak anjiang tu meh. Balain baa bunyi tu. Ah, siapa ini? Tibo di umpun batuang lalu babi. Dek awang jiang. Malang den bi. Malang di awang pasalahan kengkeang taranga di den. Malang den jadi anjiang dia. Baa malang. Cubo bayangan dek ang bi. Labiah-labiah dek ang jadi manusia tu. Labiah-labiah samba lado. Lakek-lakek di batu lado dek ang nyo bi. Itu nan den jilek dek ang. Tungkahan di langkang dek ang. Badakuak pinggang dek ang. Aduh. Ah, kecek babi tadi. Waang salah monjiang. Waang jiang kok li elok-elok jiang jo manusia tu, dek ang sayang manusia ka ang. Diagiah makan ang, dipauik waang, tibo urang ang salah, sanang hati urang kampuang mancaliak ang jiang. Ko waang dek mancilok, ko mangko dilangkang urang tu. Tapi waden labiah malang lo pado ang linjiang. Baa malang e ang bi. Caliak dek ang waden, waden ndak ado mancilok, kumah dek ang tu. Lalu je den di tangah, di labuah, dek ang nak. Ah, basorak urang kampuang ko sado urang. Bakaja jo awak-awak sato mangaja anak. Tamanuang anjiang tu. Iyo lo, yo. Oh, buku sakali satu, ndak waang nak basirayong di anu den tu, kaja. Astagfirullah. Ah, ino den padoang linjiang. Ko ang den mancilok ko njiang. Mangko lah ko piasenan. Waden diang lalu je di kampuang, basorak urang kampuang. Jo waang-waang sato mangaja den dah. Tapi tananglah njiang. Walaupun takah tu nan ino kito baduo njiang, ado lo nan labiah ino pado kito linjiang. Ah, sia tu je, cegak langsuang anjiang, tagak je. Cegak bingang ko. Sia tu nan ino lo pado awak ko labiah, ado njiang. Urang dang tu njiang. Urang? Iyo. Sia tu? Urang tu diang pitih banyak, lalok e lamak, makan e lamak, oto e rancak, mobilnyo mewah, istrinyo urang dang tu. Bini je urang dang. Tapi diang nyo labiah ino lo pado awak lai, kecek Rasulullah. Siapa dia? Manusia yang hidupnya mewah, hatinyo sanang, wanyo mewah, tapi nyo ndak amuah sumbayang limo kali sahari. Labiah ino pado kito linjiang. Oh. Baru sanang ati. Itu walaupun adegan anjing dengan babi, Bapak Ibu, tapi itu dalam. Ambo minta maaf kapado sagalo saparaben, dunsanak nan hadir, jo dunsanak ndak hadir. Cubo kito pikia, untuk apo sabananyo kito hidup? Lah 42 tahun umua ambo, Bapak Ibu. Ado nan lah baumua 50, lah baumua 60, lah baumua 70. Untuk apa? Karano guno ka untuak ka makan nan lamak, lalok nan ka bakaruah, makan nan ka batambuah, istri cantik, anak-anak mewah, pangkat dan jabatan. Sudahlah dunsanak, lah tahu bana awak bahwa semua itu akan kita tinggalkan, bahwa semua itu akan sirna, bahwa semua itu akan fana. Apo nan indak ka sirna, apo nan indak ka abih tu, yaitunyo la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Jan sampai, Bapak Ibu, minyak abih, samba indak lamak. Awak lah payah iduik di ateh dunia, disangko lai galeh ka balabo, ilia barago mudiak basenggan. Disangko galeh lai ka balabo, kiro e pokok bana nan tamakan. Kaum muslimin di mano sajo berada pado malam kini, ambo sampaian, Bapak Ibu, cubo manajemen dengan baik kehidupan. Kini ambo sampaian, Pak, tingga siso umua je lai. Lun tantu lai jo nan ka banyak gai tingga umua lai. Model ambo lah, ambo lahia 78. Barati umua ambo lah 42 kini jo. Bulan 9 bisuak 42 umua ambo kono sanak. 42 tahun tu, Bapak Ibu, kalau lai tingga agak 30 lai, basyukurlah. Kok tingga 10 lai, kok tingga satahun lai, kok tingga lakik pagi bisuak, Pak. Apa yang anda bawa ka akhirat? Samintaro salamo ko awak kayo, awak santiang, awak hebat, awak mamak urang, awak ungku urang, awak kakak urang, awak urang. Lupo awak bahwa awak akan bertanggung jawab semua yang diberi nikmat oleh Allah. Tsumma latus'alunna yauma idzin anin. Kemudian kamu akan diminta tanggung jawab sagalo nan lah awak nikmati di dunia ini. Baraso dunsanak yang hadir, makan patang ko jo gulai dagiang lai lamak raso e? Minun teh talua lai lamak raso e? Indak. Alah, payah lidah urang tu. Alah, lah sadar kito kini tangko. Itu doso yang pertama. Tolong ingek bana, wahai sagalo bapak, sagalo induak, takaran iduik muslim tu di sumbayang. Kalau elok iduik e, caliak sumbayang e. Kalau lai rancak sumbayang e, taratur sumbayang e, iduik urang tu elok tu. Tapi kalau koca-kacir sumbayangnyo, Bapak Ibu, ndak benar salatnya, maka ko baru wakatu je baru, wakatu je baru dicaliak urang. Alun dicaliak isi sumbayang lai. Panjang kaji ko, Bapak Ibu. Kalau rukun sumbayang, saraik sumbayang, oh, lapa bana doh. Rukun sumbayang 13 ko. Rukun fi'li, zikiri, kalabi ko. Tapi kalau didudukan saketek lai, sia nan sumbayang, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, Baa bana urang manyambah jo nan disambah? Kalau ndak duduak kaji ko doh, Bapak Ibu, mako sumbayang manusia tadi ndak mambawo ketenangan batin. Ado Bapak Ibu lah tuo dek sumbayang, tapi ndak bakasapoan jo minantu e doh. A urang e. Lah tuo, mayang 40 rajin bana. Tapi mancaliak minantu e sakik ati e, sabab minantu e tulun jo mambuek umah lai. Maloyo na tengkak kalangnyo. Ha, lah 40 taun lah baranak tujuah, lah baminantu, ulun nyo mambuek umah lai. Si anu mangarajoan baruak, nyo lah mambuek umah. Iyo, manjek baruak karajonyo, bisa mambuek umah. Ha, ko anyo lai mambaok oto ka nampak, tapi ndak dapek mambuek umah. Tu rajaki lah diagiah Tuhan baa lai. Ha, sakik ati mancaliak minantu e. Sakik e, Bapak Ibu, mintak ubek ka dukun. Dilayang limau dek dukun, mamanam limau, manggeliang dukun. Wah. Baa jo, yo uni dikanai urang. Sia manganai awak bantuak e jo. Ko ndak jauah nak lenggang di katiak ka dah. Lenggang malah ka jauah di katiak. Sia kiro-kiro ko jo. Iko urang e. Kuniang-kuniang tinggi mah. Nan kuniang-kuniang tinggi tu minantu e sorang di rumah e. Ndak bara ka garegak pulang tu. Tibo rumah, "Bindo, a kaba, Mak?" "Takana dek awak, baa kok awak nan nak barindo karajoan?" Tu marabo minantu e tu. "Kana amak den karajo lah tuo je. Jalah bini den lai je." Alah, alah, baserak-serak anak jo minantu. Gara-gara tongko, gara-gara iduik lah tuo, masih siriak, sumbayang acok, nan disambah ndak tantu, nan manyambah ndak jaleh, isi sambah ndak tantu.